Y estamos en el cierre del año y en tiempo de balances y la pesca, uno de los actores productivos y económicos más importantes de la ciudad de Mar del Plata, y no solo de la ciudad, sino de la región y del país, porque tiene mucho peso en regiones como la Patagonia. Está trazando un balance luego de un año muy complicado. Y un informe de una consultora especializada dedicada a la pesca plantea que hubo un leve repunte en las exportaciones si se compara el balance del 2024 en comparación con 2025. Se habla de un crecimiento del 3% en la cantidad de materiales exportados, pero también remarcan que el año es muy complejo y que la pesca sigue inmersa en una crisis que no tiene comparación en relación a los últimos 40 años. Y estamos hablando que, según este informe, en 2024 más de 417.000 toneladas de productos pesqueros que se exportaron. En 2025 un poquito más, un 3% marca el informe, 429.000 toneladas de productos pesqueros. ¿Y cuál fue lo que le dio un empujón, lo que le dio un respiro a un sector que viene muy golpeado? Bueno, el calamar ha sido el impulso, el motor, con más de 203.000 toneladas exportadas. Estamos hablando del mejor registro de los últimos 17 años, con una especie que además tuvo, a diferencia de otras especies como la merluza upsi o el langostino, buenos niveles de competitividad, buenos precios en el mercado internacional. Sin embargo, los especialistas hablan de una crisis central dentro de lo que es el mundo y la industria pesquera, con varios problemas y varios focos de atención. Y hay detalles a tener en cuenta, y en eso estamos hablando de una pérdida muy importante de competitividad. Seguimos hablando de retenciones y es uno de los reclamos del sector al gobierno nacional, que ha tenido el gobierno medidas para otros sectores exportadores como el campo, como el agro, pero en la pesca sigue habiendo, de acuerdo a los productos y a las terminaciones, entre el 2 y el 9% de retenciones, de impuestos a la hora de exportar. Y hablamos de, además, que se le suma al atraso cambiario. Los distintos sectores hablan de un dólar planchado y que necesitan mejorar la competitividad, y suman los costos logísticos y la carga laboral, los costos salariales, que generan un combo muy complicado. Pero para tener más detalles y desarrollo de la actual situación y cómo impacta en Mar del Plata, ya estamos en contacto con Daniel Scufi con Tratamiento en Vivo. Dani, ¿cómo estás? ¿Cómo te va, Mariano? Sí, es cierto, la pesca no ha pasado este año por su mejor situación. De hecho, en los últimos días se han renovado las autoridades del CEPA, de la Cámara de Empresarios de la Pesca Argentina, y estamos justamente para hablar con Otto Woller, que es su flamante presidente, para que nos haga un balance de lo que ha sido este año y cómo están trabajando ya, porque sabemos que ha habido reuniones importantes en las últimas horas, Otto, para reencauzar esta situación que realmente tiene preocupado el puerto de Mar del Plata. ¿Cómo estás? Buen día. ¿Qué tal? Buen día. Un saludo a todos. Bueno, estamos justamente muy esperanzados en poder iniciar este año que va a venir con reuniones sectoriales que involucren a todos los personajes que forman parte de lo que es la actividad pesquera en sus distintos roles, tanto estatales, en el consorcio portuario, también las distintas cámaras empresariales que nuclean a las distintas flotas que descargan en Mar del Plata. Y vemos, digamos, el trazado de diálogo como algo muy necesario para poder encauzar un año con menor conflictividad, porque la verdad que han sido años muy difíciles y vienen siendo. Tenemos la oportunidad, como un poco se mencionaba, de que hay especies como el calamar que han tenido niveles de ventas muy buenos y que han podido mantener la actividad a flote, pero tememos que son variables medio excepcionales o estacionales, y en lo que atañen a la actividad de las demás especies, son años que vienen ya siendo muy conflictivos y que demandan, digamos, de acuerdos intersectoriales para poder tener zafras completas de actividad y que no se entrecorten por cuestiones internas que hacen, digamos, a la estructura empresarial y que, digamos, dificultan la actividad. ¿Cuáles son los puntos más importantes, de acuerdo a tu nueva gestión, a partir de ahora, para tratar de recuperar todo el tiempo que se ha perdido, esta situación que realmente no le conviene al puerto ni a Mar del Plata, mucho menos, pero ¿a dónde se enfocan específicamente? Bueno, nosotros tenemos la visión de que el sector pesquero
tiene muchísimos puntos en común dentro de los distintos agentes que lo componen. Y básicamente el punto de partida inicial, como un poco venía comentando, es poder alcanzar un diálogo directo entre nosotros, ordenar, digamos, la casa, para poder después sí encauzar las gestiones necesarias en lo que respecta a, digamos, la vinculación con el Estado Nacional. La política pesquera, digamos, y nuestra actividad depende muchísimo de la intervención del Estado, entre sus regulaciones, no solo tarifarias, sino en lo que hace la administración de las pesquerías y la dinámica que presentan esta administración. Necesitamos tener un diálogo muy fluido con el Estado para poder ir sorteando distintos inconvenientes que se vayan dando, y un poco la idea de esta Cámara es empezar a invitar a los distintos actores para que este diálogo que tengamos con el Estado sea un diálogo directo, concreto y claro sobre todas las cosas, para poder traspasarles, digamos, nuestras necesidades, comentarle la coyuntura, digamos, que hoy tenemos, y ser precisos en cuanto a la gestión del recurso para que nos permita, digamos, no perder competitividad en los mercados internacionales principalmente. Otto, ¿cómo te va? La pesca viene de 2 años complicados. En el primer año, 2023, de la gestión Milei, la ley bases incluía originalmente muchas medidas que podían perjudicarlo. Este año estamos hablando, y algunos informes hablan de la peor crisis de los 40 años, más allá de lo que pueda pasar con el calamar, como una especie que vos decías, una situación bastante extraordinaria. ¿Cuáles son los puntos, si vos tuvieses que hacer un top 3 de puntos que debe el Estado Nacional escuchar a la pesca, por lo menos para tener una noción de cuán golpeado está el sector, tendrían que llevarle como cámaras, como sector empresarial? ¿Qué tal? Un gusto. Bueno, si tendría que hacer una escala de 3 puntos, creo yo que el primero es el que estamos tratando de impulsar, que tiene que ver con la eliminación de los derechos de exportación. Somos una economía regional que tenemos, digamos, un impacto directo en la mano de obra, con una gran cantidad de mano de obra, y necesariamente estamos acudiendo al Estado para poder alcanzar la eliminación de estos derechos que le restan competitividad al sector, y sobre todo porque somos parte de un sector que depende muchísimo de las fluctuaciones del mercado internacional, que es muy cambiante y que hace varios años en varias especies ha tendido a estabilizarse el precio o ha tendido también a la baja. Entonces, atados a esos precios internacionales, nosotros tenemos que estructurar, digamos, los precios internos que tenemos, los costos internos que tenemos, y dentro de la lista de costos que tenemos es muy importante lo que refiere a los tributos por exportar. Es que si a eso le sumamos la tributación que se tiene que pagar cuando la mercadería llega a destino, que es una tributación, digamos, que tenemos que hacer para el Estado que recepta la mercadería, hablamos de costos, digamos, que influyen muchísimo en la posibilidad de poder seguir desarrollando la actividad. Otro de los puntos que es sumamente importante también tiene que ver con la estructura de costos vinculados al salario, a la mano de obra, que, como mencionaba antes, dependemos de precios que van fluctuando y que van tendiendo a la baja en algunas circunstancias, como aconteció, por ejemplo, este año y el año pasado con el langostino, que es una de las principales especies que digamos, se exportan, y nos encontramos con salarios que no, obviamente no fluctúan, tienen una base sólida, si bien en alguna porción están pactados por productividad, en otras no, y esa falta, digamos, de cintura por parte de los costos y que no tienen las empresas dificultan obviamente también poder alcanzar la competitividad que estamos buscando y que estamos necesitando en realidad para poder mantener a lo largo del año toda la actividad. Ya se ha visto a lo largo de los últimos 2 años cómo hemos tenido que llegar inclusive a la paralización de la flota, que eso es algo sumamente preocupante para cualquiera, por esta falta de cintura que tenemos con respecto a los costos estructurales que hacen a la actividad, y que es algo sumamente necesario y que tenemos que seguir charlando y dialogando con el sector sindical para poder alcanzar un acuerdo que nos beneficie a todos, digamos. Otto, eso te iba a consultar. ¿Esa es una Perdón, sí. ¿Esa es una discusión más con los gremios o ahí también hay alguna definición que el Estado puede darles? Bueno, yo creo que son las dos cosas. Mi visión es que
no solo depende del diálogo que podamos tener con el sector sindical y con las posibilidades de poder alcanzar acuerdos, sino que el Estado Nacional tiene la posibilidad de poder brindarnos una ayuda, una alternativa para poder llegar a estos acuerdos, ya sea con el pacto de sumas no remunerativas u otros elementos en donde el Estado puede ser la tercer pata del acuerdo y poder así alcanzar algo que nos permita continuar con la actividad. Hoy, ¿cómo está el sector, teniendo en cuenta que hemos hecho, más allá digo, de la variedad, hay gente que exporta más, hay algunos que procesan en tierra, otros que no, pero hemos llegado a hablar con empresarios que estaban hablando directamente de trabajo a pérdida. ¿Hoy sigue esa situación, ese cuadro? Sí, bueno, en algunas de las especies que nosotros pescamos tenemos ese cuadro. Por eso es que nosotros estamos tratando de comentarle y de comunicarle al Estado en la situación en la que nos encontramos, porque si bien nosotros explotamos distintas especies del mar argentino, nos encontramos con que, por ejemplo, una de las principales, que es el langostino, hoy en día, entre la estructura de costos que demanda poder pescar esa especie y el precio internacional, prácticamente estamos perdiendo dinero por explotarla. Por eso es que es sumamente necesario que el Estado Nacional atienda nuestros reclamos, que nos comprenda, que nosotros seamos claros también a la hora de poder reflejar esto que les comento y poder trabajar en encontrar una solución para garantizar la continuidad de todas las embarcaciones que, por ejemplo, en el puerto de Mar del Plata componen más o menos un 40%, que se dedican a la especie y que descargan entre merluza y langostino, digamos, miles de toneladas y que permiten que la actividad portuaria siga su curso y que no se paralice, digamos, durante el año. Hablabas de la ayuda del Estado Nacional, Otto. ¿Por qué crees que en los últimos tiempos el Estado no ha incluido las retenciones en el sector? La verdad es una pregunta que nosotros nos hacemos también, sobre todo teniendo en cuenta todas las economías regionales que sí han sido alcanzadas por la eliminación de este tributo, y también teniendo en cuenta la sensibilidad que tiene nuestro sector con respecto a la estructura de costos. Esta sensibilidad me refiero a que los costos estructurales que no se modifican versus los precios que hoy están en caída nos van achicando una brecha y que nos, digamos, es como una olla de presión que va tomando temperatura y que en algún momento tiene que estallar y generalmente esto ocurre lamentablemente con paralización de flotas o pérdida de mano de obra, que son todas circunstancias, digamos, críticas y que apuntamos a que no ocurran. Por eso es que el reclamo sigue vigente y tenemos que llevarlo, digamos, hasta los más altos estratos del Estado para que nos atiendan y comprendan la situación particular del sector, ¿no? Gracias, doctor, muy amable. Gracias a ustedes. El doctor Otto Wohler, entonces, flamante presidente de la Cámara de Empresarios de la Pesca Argentina, charlando con nosotros, Mariano, poniéndonos al tanto de lo que es el balance que hace el sector pesquero en la ciudad de Mar del Plata y también contándonos cómo van a encarar a través de esta nueva gestión el futuro para que la pesca tenga el lugar que se merecen y nosotros volvamos a ser el mejor puerto de Mar del Plata, el mejor puerto del país, que es el puerto de Mar del Plata. Así es, Dani, gracias. Y así cierra la pesca, está cerrando un año con un reclamo que no es nuevo, lo venimos abordando aquí en Tele8 Informa desde hace meses, un reclamo directo al gobierno nacional por la situación de las retenciones, pero no es el único conflicto que atraviesa. Hay temas sindicales, lo planteaba Otto Wohler también, la cuestión de ajustar algunos costos ante la pérdida de competitividad, la caída de los precios internacionales, que es algo que no se puede manejar desde aquí, pero cierra la pesca otro año complicado, conflictivo, que ha tenido titulares y muchas noticias a lo largo del año por esta situación crítica que está atravesando el sector.